por fai salamo e whapea. O le ngofo i mea rilo o iei lesi si esi. E mau i e Paul o le ona le malosi malapa. O nai sa fia fina ia fai salamo e whamanatu mai ate i tātou le ao mafonga o tātou tua sa wha manu a o whapena o na tōwhu whare nā pōgo mō atu. Leo whanu ai i tātou whanu mai lenga ni tai au o malefo mai mawhai mai ia e awan tātou mo sa iri o tātou tua ia e ari tātou leo tai au ia mo sa unia i nei tai au fōu o le a whawhego i atu lea i ana ngona tai a wao tātou ngana asta wili mane tua ia jana i ia le leo le tua whawholo peo lo lo sifua ia wānanga te ina o tātou ngana i lo langi atoa ia le leo o tātou te sini langi ia i lo lo sifua ia tu minatu mo ngana hamitai whawhelo ia tu ia i whailokusi o tātou ngana awao ia mese tu boloa o tātou ngana i lo langi atoa ia tai nare au whainga ngana i te tai o tāna ngana i so siku tāna ngana i ta whai whio tātou ngana ia mese ia lau whainga ngana o tūnu tani o ia mō le tautuaina ma le taitaina o ekadesia te tasi tau rawa i e whamungia le tua ia e tātou tautuaina i le nei tai a whau o le a whaia tātou taro lo mātou to mai o le langi ua mātou wala whai mai i whānunga le lei o nei tai a whau mātou i ia leo lau whio o mātou tupu sisi ona wala tausinga wala puipuinga i le nā pōu i sā ua mō watu wea o mai e soifuri lei le ola wea o mai le malosi wea o mai le lei asa whaapupo atiri pe i aso soifu o lau whanau mātou whaafitai lei mea uma o e whaia maunganio o i mātou uma sira mātou whaafitai lei i e ona whaapupo mai pēr o aso soifua e ola au nai lau whanau i ate ai mātou sauni mātou te whanau o lofi ngalo a lofu mai le ni ia i le ngata ia so swani i te ngata vai na whatawa i ne e tupu na ngona mo minatu e wholafoi nei upo la rufio i ne e sauni aise ranga mo malo oira mātou tai whapa ia mutu o tuna dana sala mo le wholafoi ina o lofi ngalo nei taia i o Yesu whaafitai. Amen. O le autu o le tau ni vai aso. Fai mai o le atua me tonu. O le atua me tonu. O le autu na vai aso. A olama autu o le tai. Fai mai a wao whaaria mai na me tonu o le atua i le whaatua tua. Toi whaafone lei ai na whaitawina mau. O le autu o le tai. Awa ua whaaria mai na me tonu o le atua i le whaatua tua. E le whaapea mai, ua whaaria mai na me tonu al whailaua. Ia mo le me tonu astangata. Ai whai mai, ua whaaria mai na me tonu o le atua. O le me tonu o le atua, ua whaaria i le tangata. Le tangata rea e whaatua tua i le atua. Whaali mai e na me tonu le atua. Le lai au tua i le tai au nei, a wā o whaalia mai, le a mea tonu le atua, i le whaatua tua, tangata whaatua tua i le atua, ia le whaali me e le a mea tonu le a o tātua tua. Mena ligi le mau au tū o le tai au nei, roma no ta mua mwha pasuma fitu, a wā o whaalia mai, iai le a mea tonu le atua, i le whaatua tua, ina ia whaatua tua ai pei o i tātou. E ola o tangata Hamilton i le whaatua tua. E ola o tangata Hamilton i le whaatua tua mai. A wā ua whaaria mai le Hamilton o le tua
ina whaatua ia te la tau o e whaatua ma ia maua la me tonu le nā mai le atua rana minga e le mawhaira na maua e tangata uma la me tonu nā se i vanga nā tangata e whaatua la me tonu le atua o le ia maua le whaamtala la kostoro le kai au nei pe mai e whaalia la me tonu le atua i e whaatua o na whaiaile o na ola i tangata Hamilton i le whaatua whanoina a e whaatua na Hamilton o le tua o na ola le oe ola hao pe a ta whaango mangu na Hamilton o le tua whaatua ia e le ola i tangata e le whaatua e le maua i tangata le whaatua ai nga i tangata na te whaatua i le Hamilton lea le whamele tua e le sa wa Hamilton e le sa tatu wa Hamilton a le Hamilton o le tua le Hamilton o le tua e te tau mai te tangata o na whaatua le Hamilton na i nei mawhai on hon hai e mera i ore au tū o whaautu ina i e tatu mau ni ta tauwhi mau le Hamilton o te riso i le whaatua tauwhi mau le Hamilton o te riso i le whaatua Lorina, e te tau tangata wana maua la Hamilton, awa ni tue whaamu e sea, awa ni tue e sea, ai e tā hauwhi maua la Hamilton o te riso, i le whaatua. O le whaatua, e mawhai ei, ona mausari la Hamilton na, i tu tonu ni ate oe, lea whenua iera i a fisiri, ai sea, amai, e le haisa tā Hamilton, a ole a mio le tua na au wala mai i lona halo i resta mio tonu a whenui o le a mio a le tua na au wala mai na au wala mai ate na au wala mai i lona halo o Yesu Keriso rona wigara e te tau mai la tangata o na whaatua tua i le halo leo le tua lea ua au wala mai la mio tonu le tua ina i mawhai Yang ona ola i tātou i la Hamilton le nā. Mera i ole. Lai fo i le mamu. A wā ua whaaria mai le Hamilton o le atua i le whaatua. E le whaaria mai se mea le atua i le tangata whaatua. Na whaaria mai le Hamilton o le atua i le tangata whaatua. Lai tautala i tangata whaatua. O le tangata whaatua i nga Hamilton o le tua lea whameina apostolo na whaahali mai e nga Hamilton na le tua i li tangata na e li so na whaalia mai nga Hamilton o le tua a e whaatua la i le hamo le tua lena au mai le tua i maliu au mai le so i fua atoa e no whai ai ona e tantonu i e whaatua ia ona taua Hamilton na i leo ai sea Lama e sa ta Hamilton, o Hamilton o Yesu Keriso, mai le tua, lea whewna iei, e te tau waina ta whaatua le Hamilton na, ina tā maua Hamilton na, a le tua. Mara i ole, e le ai la se ta Hamilton, wa ai fo i le ta Hamilton, le whamatala tuspa, i le mingo ta Hamilton, I saia no ta upu e. E ono suma wha, alan fo pe ono. I whetawina. I whapeo in whetawina. O I mātou nei e tusa mana meleana I mātou uma. O a mātou a Hamilton uma e pei o le ie o le maa. Pe me whaatusa I la Hamilton o tangata. Pe me e pei o le ie o le maa. O lana winga. O le ie o le maa I biskisia. E manomi. A e whaatusa le profeta Isaia le Hamilton o tangata. Le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e biskisia. E le ala mi whanei la apostolo, le profeta, o le ta Hamilton e
ele hanga ta mi tonu ai a o ina ta mau la mi tonu mai le tua la mi tonu le famiglia ia la apostolo wa fa dia ma la mi tonu le tua e fa tua ona avere la mi tonu na ta wa mi tonu ina ita wa ma a fi le ta mi tonu le tua le ta mi tonu pispisia le ta mi tonu mandana pe a fai e ta te a fuai le ta mi tonu na ai fa tua e ta sa pai le na mi tonu le tua ina e ta wa mi tonu ina ita wa e le ona sa ta mi tonu ai ona le mi tonu le tua le do na halo i Yesu Kristo le ana fai ai na fa afu fa pu ita wa ina mi tonu na ina i fai na ta wa mi tonu ne ita wa au ta mi tonu le fa como ta na tala perfetto Isaia o le ami tonu bispisia o le ami tonu manulanga o minga bispisia manulanga e manoni a le ami tonu le tua le fa dia ma ie fa tua o le ami tonu na tau tataria le ami tonu se la pose le na wala mai no mahalo o Yesu Kristo ma maliwa in fa tataria ina le ami tonu na ia e hale fa tua mela ia o le tahua ia ai ta wa mi tu mina ta to e le tua e tahua mai le Isaia e lima su ala to pe va abia o lo o wala ta mai le na te ta wa mi tu mina o ai e se fi nauma ma se imatu tu fatas o ai se fi nauma ia fa'alata lanta mai o ia ta fa yo ta ho mo ta ta e na te mo la mi tonu ne fe mo ko pole ale a profeta a o ina e mo la mi tonu na e le se fa fi nauma e ta wa mi tonu no ai le se fi nauma ai a o fui nei mama e te lata i te whatafa o roa tua i te mima ai sia lana fui ua e maua la mea tonu a rea tua ua te ina oi la mea tonu a rea tua ua le ema whai istanata na whinauma i ati oe i la mea tonu na lana la mea tonu e le mwhai whinauma istanata la mea tonu e le mwhai o na whinauma istanata la mea tonu a le tua. Ao en tatou maua la mea tonu na e le maua so manos, e le maua so poto, e le maua so atama, ai maua i no whatua tua. Ono ta whatua tua i le tua, ta te maua la mea tonu na a le tua. Le hefe mea e na ni mawhai on ta whalata, lata atu ia te ia, ina ia ni mawhai na fi nausi ka nata ia te ta ua, te hau in ta maua la mea tonu, a lo ta tua. Maina ia e loa le taua o le amio tonu o le tua ia e loa le taua le amio tonu na le tua i sei e sumatasi o le fōpea lima e whapea fitamina e whai le amio tonu ma fusi i loa sunga titi e whai fuki whamaoni ma fusi o lona tino taua mo tahata ina loa le amio tonu na le tua au e mo la no tonu na le tua me fa ma fusi o su matiti ai au ina fusi o su matiti ila me tonu na ona tu mau i le lo fa maoni e fusi a to ino tino il fa maoni e au ni ta to mo la no tonu na le tua e ala il fa tu le fe me ye profeta e aveva fusi la mea tonu avea ma fusi i lo suru matiti. Rona minna e te tauna mau ia to la mea tonu na ina ne mawhai se mea tasi na le sea. So se mea te whaia ma la mea tonu. So se mea e te tautala ma la mea tonu. So se mea e te haru iai, e te haru marunua, e te haru ma la mea tonu. Aisea, la lo suru matiti, ai fusi wha mauni. A ona fusi wha mauni. E le mo whaia e se mea tasi ona toi whaia se mea whane tonu
po se mera po se mea fo te tautawa ia ai te tautawa marani o tonu te whai marani o tonu me uma aisia ona o le whaatua tua le te tabi aina me o tonu rani atua le o ave mafusi i lo shuru na titi ia ai fusi ai lo tino ato i wha maoni e te le mwhai ai na toi awisi i se mea ia ua e tau sisi wha maoni te uma e mera ioi e iai le pongai e ta ua me to mina ai fua i tātou ele atua e iai le pongai mera roma e tono le ko usu fa o ta ua me to fua i lona lofa tu noa i le tōni iola e a te miso Yesu la hala pongai o le mafua amana mafua ta ua me to mina i ta ua e le ona o se e le sta malosi ko sta poto po se tātamai ai ono le alofa tu noa o le o tōni iola ina i tātou o aile o ke miso Yesu lona alofa tu noa le na le na mafua na ofo mana na soifua i le ina whai na mai lona ola atoa e ta ua me to wina i tātou leve me i le apostolo i le kalesia Roma ua ta ua me to wina fua i lona alofa aisia langa lona alofa tu noa na tōni iola ai i tātou e Yesu Keriso o le mafuanga na e ta taua i ate i tātou o le tātou tarasipai la me tonu na ofo mai le atua lona alo e sau e au mai le tonu iola au mai le tonu iola ina e tonu iola ina i le whanau tangata na sawa ina i ta ua me to mina i tātou mera i ole le ari ta ua o toto o Yesu i ate oi i le ta ua Roma suma 5 ufa paiva mai le Roma 5 ufa paiva o le nei o ta ua me to mina i tātou ina toto e le whaolaina e i tātou e ia ai le toa sa isa e se taua o whaolaina i tātou ta ua me to mina i tātou ono le toto taua na toto Yesu Keriso le na mia ina e tātou a tabiaina la no tomula ina i taua me to mina i tātou ele i marini fua toto Yesu ele i ofu fua mai le son fua Yesu na ofo mal ato atoa ina i ufa ta wame to wina i tātou ele ngata i lona maliu a o toto ina i whaolaina i tātou e mafua la whaolaina i tātou ile maliu na mal toto lina ona o lo whaatua tua e ta wame to wina tātou o whaatua tua le ame tonu na le na ofo me i leo soi fua ato toa Yesu Keriso e mawhai nai o whaolaina i tātou e le mawhai whaolaina i tātou e a whaina i tātou tātou tawa i le maliu ma le toto Yesu Keriso a e le mawhai tātou whaatua tua ia o le tāua ia whaatua tua i le maliu ma le toto Yesu Keriso e ta wani tu wina i tātou mena ia lea ea le mea e ta ua o le Hamilton le ame ta ua o le Hamilton mai le yopu le nāma ua o whupumua le mai sai le nuu usa le tasi tangata o lona ni moa o yopu ua sao la mio a le tangata ma le Hamilton sa ta ufo i oia i le atua ma alo ese i mea leana la le wino le mea o le Hamilton ka me whamatalanga a yopu me whamatalanga a yopu Bohua ka mai o le Hamilton sao me ta o le Hamilton o le Hamilton sao lua o le matau tolu o le alo ese i mea leana o le winga na le ngai ta o le Hamilton a le na maua i luku ka me lopua le tua mai lopua le tua
sai le mo usa lana au no lupu le tangata ya mi sao e matau tu au ese nera o tangata mi tonu fa mi e a mi sao e o la matau au ese nera o tahuna mai o mea ta o la mi tonu ina ne fisiki kaya me ta o la mi tonu a la mi tonu na ina o le tua ina i tatu taria ao ina tatu taria ina la mi tonu na ona tatu whaira la mi sa ao ina tatu maua la mi tonu na ona tatu mola le salfamuta ao ina tatu sara vali mana mi tonu na le tua tatu ti alo ese ai i mea lea aisia lea la mi tonu le tua e te tau na mi sa e te tau na matau e te tau na alo ese ai te nata mo mea lea pe a o ni tatu mau la mi to me ara le fa atu tua mai le ia e ta ua ona e tau sisi ma va ai i la wanu ton ta ua le va ai ai mai le ia le tusia fa linga u fu luang fu su tasi ma lu fu tua mai o le a mi o le tonu ia mi o le tonu pe o ia o le ia pe o ia o le a mio tonu, ia mio tonu pe o ia. O le pa ia pe o ia. Whauta, oute, vave matu. Wa ia tia ufo i taui oute, taui ta itasia. Ia tusa mana mio o whai. Ma fuanga na e ta huai, o na wa aila wa mio tonu. Wa aila mio tonu o le tua e tau ni tātou tariaina. Hawa whātua tua. Aisia, lalo o vave. O vave mai asa e fio mai ai le tua. O vave asa e fio mai ai Yesu Keriso. Ka mai o te sau ma taui. Taui e tua i la tau. O e na whātua tua i a mea tonu. Lewe mai ai la Yesu. A whai ai o te rasa me ma. Sa e whai ara mea le tonu. Whai pela wa mea le tonu. A whai na te e lea pea. Ai a whai o na ta mea tonu e tabi ai ne ale whātua tua la mea tonu le tua. A mea tonu pe oi aisha la no te vave watu. Loko Yesu o te vave watu. E a mai taui. Sau a mai taui a te tātou. E taui e tusa o mea me tātou whai. O a mea tātou whai. E te tau o tātou taria la mea tonu le tua e hara i whātua tua. Ao o tātou taria ina la mea tonu le nā. O na mawhai a. O na tau a mea tonu wina i tātou. Whai ma fusi i sunga titi. E whai ma fusi e wha maoni i mea oma tātou te whaia. Aisa, le ana, o le anu tonu le tua, o le anu tonu whai mea sao. O le anu tonu e whai mea matau. O le anu tonu e alo ese mo mea leana. E le whaia mea leana, na o mea mea tonu. E whaia, ta o le tātou taria ina le anu tonu le na, a le atua, e ala i le whakatua tua. Mai le io le tātou mau tua nei taha ia au tua nei taha ta ofi mau la no tonu a ke miso i le whaatu tua la whaia tātou tāra i o ta mari ni taha au whaafitai i le upo la ufio whawhana i na e so i fua o la whanau ke ngata i lau kare sia as fitu sa motu tu atasi i lau lani ia o foi nisi o whalongo mai i le ia whiaunga de leita o fau e le ale lei o lau fio. Ha mole i whamangalo o mātou tangata de li ie sineo le ato tōre upo o lau fio. A ia whawhiaina i mātou ma mātou tariaina lau abia tonu. Mātou te sāra vari ai tusa o lofi ngā. I o Yesu whawhitai. Amen.